codi arian tuag Apêl Madagascar ni. Ni wedi trefnu bod pobl yn capel y chwarae'r organ, a'r keyboard, y piano, pobl yn canu emynau, a wedyn tra bod nhw mewn fyna, ni'n cael bake-off fan hyn yn y festri. A 3 ohono ni wedi cystadlu. Sa'n gyfer lot o siap ar ddoi arall, to, ond gyn i weld, mae'n dibynnu ar y beirniad nawr, wrth gwrs. Beirniad o frig gyda ni, sef ni a Roberts. Felly gyn i weld. Pwy sy'n debygol o ennill? Dim fi. Wel, mae'n arian i ar gin, a wedi gwir, achos mae'n edrych yn brofiadol a mae dewis y cynhwystio'n iawn ar peth gywir a mae'n mewn y ffordd nawr a mae'n aroglyn hyfryd. O Jeff yn oreit, wrth gwrs, ni'n neud i ored rian, ond fe fe. A, wel, dwi wedi cael dipyn o disaster yn dweud y gwir. Os oes unrhyw beth gallu mynd yn wrong, mae wedi mynd yn wrong. Ond na fe, ni yma o hyd yn cefnogi'n gilydd. Ho-ho-ho! Money off, boys. Oh-ho! 5 more minutes! 5 more minutes! Mae wedi bod yn brynawn braf, mae wedi mwynhau mas draw, oedd yn syniad gwych gyda Jeff a'r eglwys fan hyn i gael cystadleuaeth bake-off. Mae wedi bod yn tymach o disaster, ond mae wedi bod yn cystadleuaeth wych. Mae'r bobl wedi bod yn amyneddgar, ac ni wedi cael hwyl, maen nhw wedi cael hwyl, ac mae'n gyd, mae hynna'n beth braf, bod ni'n dod at ei gilydd i gael hwyl mwyn codi arian i achos teilwng iawn. Ac yn y dod at ei gilydd, ni wedi dysgu rhywfaint wrth dweud beth oedd y cynhwysion ac o le mae'r rhain wedi dod, sef o Madagascar. A mae wedi bod yn brynhawn hyfryd iawn a cwmni arbennig.